Definition na yo tātou tina, watu pe uma tā sang. Iei tono le aio matanase, ia umori mawina le roko le tua, wa yaso o tea, ia kautaulama mai tono tātou au leo, ia manisi po ia, mufanga le tāresia, ia na pa ai aile, san mai na yo tātou tina, ia watu tā sama, tina ia te aoko, tina ia to iwa, ia, lo manuia le Alofa malanga leo le tua pa pepo tina ia fei, tina leo tawini mangase pe ta tino ya lo ba Ailao sani mai lava ki o pa uina paus yo foi no mai o singa le tua ya o to se o nisi o ta to mavema ya nisi ko na ta to tamba mo mo uina o watu pe no ta sang ni ta to tamba ma lo ia tono la foi ma tamba ya ti ai nisi lava ta to ta si o to pe ta sang ia Alofa le tua po te vai maru ana na wale pe mo fio ha se nasio pe nai me ta to mai ia o tero ta to si ia le tua na no le mo na le o ta to vai ta ne ta to so atu le mana na pa tai o luma pe mi mo le tua Alofa le tua ta to ma ia na us upo na fe mai le ia wa foi fa pie foi ma po e ta ko ora na du ia ware me yaso ia mission ana ia to ta to foi na malam na lo ma fai o le to sanga o so atu le manga na bai bai o le tere ta to saudima ma lo atu pa kai e mo le Tu le fa malo ma le fa aftai. Wa fo ile ngaluenga fe ngai ai mo tu mamalu. Ma tu fa longo o fo le mo limau. Ia vi ia le tua. I lana tau singa. Le mamana peo na a au la vea i le soifua ma leola. O leo mawhai una tatu fsangai. I know it's a challenge this morning of everyone trying to make their way to the church. Being that Las Vegas has its annual marathon going on this morning with all the roads closed. But I'm grateful to God that you still remained in act and you were persistent. That's just the trials of life. We're given challenges each and every day and moments of our lives, but it's how we deal with it. Never lose focus of the prize, and we will always get there. O le tua malo na alofa I le uma le mawai. O le alofa le na sau no ai le mori mau. Ua malutia ai le ola. Ua malolo ai maftianga. E langona pea le anganga whaftai. Ia ai, o mai se I whaawau le langona. I lumo le tua e ala I mate le tātou titalu. Le tua whai mesili. Le tua le tamale alo ma le anganga pa ia. Fo mai o le alefa ma le omeka. E amata e tau nuu I laua pio me uma. E fo mai le tālu o lo wolofa. O le alofa I leise ngata anga. E whaavavau lava. O lea wato e su ea le tua au pui o tu fale tatalo. Wa whale nau tā puai. Iai mātou I le tau fe sui iai. Iwi ana langona le le whaingo fie le tua. Wa pai iwi matoutonga le le whaingo fie. Wa le pe ai le anganga ma le wha moe. Sa ili. Finau. Tu mau. Na o le pito ofu ia mātou pai ai. O le nau ta inga le nao le neita e au le tua. Mātou tau mawhai le manosi. Ai tā ofi au noma lo walofa. E le aua le nei maftanga. O le waulu fale. Waulu fale I le anganga o vi inga. Le noto o fatu mulia I le faftai. Ia I la fia le fatu vi inga. Le fasao. Le famanu. Nei se yo I le favu. E langona mali e le nganga fia o no le mori mau.
Nisi o lau e kale si whaato otolie le nawa yaso. Ia ta i le tua o toe whaatu la ia mai i la tono le whaatu tuanga. Le nofta talo ia te oe le tua le fo mai sili. Whaaftai o lo tau ave ina pēr le ngasi ngasi to tele. Mātou ngona le tua lo le whaingo fie. Emi maasu o whaatu tunga tai le malos. Ia i peita i le tua o vaitau maaso le popoanga o lo tolo toi ai le alofa la vea i o la ua fio. Mātou vi ia la ua fio le tua no le mamana o au wha malonga. I lo wasia i mātou i fale maainga. O leo lo tuai pēr so i fua mo le mātou wola. Vi ia ele anghanga i le neitai ao ono le aulu sina. Le lato so i fua sangi sangi le tua aluenga. O fai fe au ola le tua mo i mātou. Mātou nofo mi mita i le tua i a oa onga. Wa lato whata tia ma whata oto mo i mātou. Ngona foi le anganga fia le tua le whangaso loa i alo au whaingaluenga. Ia lo o fea lo mātou vai ma le whata waa. E vi i ai pēla wa fio e whau. Mātou patipatia lo whaasoa pa ia. Ma ia ngata ia te oe ma tū mau i la wa fio le viinga. Ono o awanoa le i fuafuaina. O le nawa yaso o maumali atu. E le i whaingo pielo na whatau nuia. Ia e peita i le e maumuli au ia mātou fuafuanga. O whapaainga le tangata. O lava singa le tua i lungo o le ala. Sa e ufafu maulu fale e mātou. A o mātou whea ngai ma le whaatino ina o le ala. O le ala lea le tua o mātou langona e anganga vivii. Wa mapu ma malo lo mai whe au o le vaso. Ai se i mātou lu i lau sāpati e sula lo wanga le lei. Ma whaaftaia lo sitini ese. Tama. Le ngā luenga o le anganga. O lo ngona pea. E ui ana mātou ma. Wha pea ma mātou tutuli ai le whaalonga ma le mātou wa ai. Ai tutuli moe le wha moe moe. Longona i le maali e le tua. O lau musuina le mātou vai. Le so soani le mātou le lava. Ma le wha atotoa ina o mātou tangata. Whaaftai le ia i o wafionga lo o whanga ina. Mo lo au pai pēr lo mātou ola tau mawhai. A o Yesu ke riso ma le whaolatanga. E a toa ma tau walunga i nā lo mātou wanganga. Ta mai le uma le fia whaaftai atu. I la ua fio ono le tulango le ola. Le soifua ne e ofo mai. Ina ia lavea ina le ola o le totele. O le tala o le whaolatanga. Fa mai ea na le i mawhai le tuunga mau. Le oti o na tānu mia. A o lona toi tu. O leo ta tala i pui o langi. E ulu fale e lau whanau i le whatutua. Fa mai e whaasanga o mātou mata i maunga e o mai ailo mātou fsoswani. Mātou fsoswani o loo i lau a fio lea. Ta mai o toi fia asia le vaitau. Male amatanga o au ngā luenga pofoa. I le nonumi sa iai. A e feta lai matu lei masau noa. Ia ona mala malama i lea. Fa mai no o lava i le tau walunga o le ngā luenga fofoa lau a fio le pale ali. O le tangata ne e fofoina. Ai a le wha moe moe. I lau sila ua le lei. Ta ma. O toe pia wha ato toa ina lau fofoanga. Ai mese pale ali o au ngā luenga fofoa. Pa ngā lea le tua. O mata o ai. Langona le vai. Langona le whata mala. O wau o maso sofa le fofoanga ma le lalulangi. Ono le pale ali o lau fofoanga.
Wo ia vatu na nofo o le tasi i le isi. E o lava I vao matua I whanau I matua. Ono le pale alii o lau fofuanga. O ta ina se sele la rolangi e tua. Mo wanga e atu I le pongisa. Ono le pale alii o lau fofuanga. O le ifonga le leita e au le tua. Tena foma sa moa I le leita e au. O mato I foto ele e anga o wha maulalo. Tau tino le sise, ma yo e ina le mato vai vai. Ai alofa le tua. Ia toi wha fo I lau fofuanga ma le pale alii o au ngā fofo. I lona mato ngo fie ma lona atoa. E pia na mua I fofua I nai mato. A vea pea le soifua ke biso. Le toto ma le tino. Ia fai lea ma taulanga. Ina ia toi fesota I ai mato ma le mamalu sisi ese. O le tua wha vavau. Alanga I le wha manuia. Alanga le tua ina ia lo loo mailo le lei. Mafuta mailo wha vavau. Ai a soa I o mato ua lo walofa I le uma. Mo onga lava I o le anganga I a soifua ma ola ta ua ngā ina. A wala ua fio ma le ngā luenga. Wha matua ina le wha tuatua. Ia lo loto le mato tō wha. A o ta pena ina I mato I tu ngā o le ola. Aua ne I malu e lue. Aua ne I peo ni maata vale le tua. Aia mawaa le wha moe I la ua fio le tua le ola. O feolo I ai le alofa. O feolo I ai le au ngani le tua mo se fisosani. O feolo I ai le ngā lala. I le fi a ai ma le fi feinu. Ai mei se ai I la tau le tua lo sa ili se wha moe ola. Ono le wha moe wa sai tia ma olo palaina. Ono le tatama. Ia wha atua ina. Le ia I lau wha manuianga ma ia sautua lasi lea mo I la tau. E ka le sia mo na tangata ai meise o mato wō ma ai ngā sias. O lau au whai ngā luenga mamaru. Wha o ngā ina pēla mato vai le tua. Ina ia tele ai pēse vi inga I a te oe. Wha o ngā ina pēle toi fuoma le mato wola. Ina ia wha au tele ina whina ngalo I le lalo rangi. O le asisina. I a tō lo mawhaki. O lo o fit nau le tua malatu ngā senga te tuagu. E o lava I le neita e au le mawhaina matu whaita po inga. O lo tausi tui a inga mawhale. Leo ina le tua. Le vai. Mo matu mawhitianga. Whamarolo ina o mai tunga. Ua maleola. A to pupu ina. I le atoa o la ua fito. Ia to mole lo tele sanga I mapupu nga ma fainga tao le ola. Ai meso le matui le tua mati nga o mai ese. Lo mai do fa malo longa le tua. Ne ia langa malu inai le soifu wala matia ma le ola wa vai. Tatalo mo amatu fa nau le fa moe le ngata mo neia o tai au malona lumanai. Saunia I la tau le tua mo ia to finga. Leo ina o la tau fai unga ma filinga. Ia mafutaina I la tau I lo fa vavau. Ma to mana tua ma le alofa I le itai au. Le fa moe o le atunu. Ta aufi le tua le moe tats. Wa fe na I loto a iai le tutele. E o lava I vao a inga mo ngali. Ono le whainga o palota. O le mātou titalo le tua. O wele ingalo le whea alofani. O polo a inga mawhetalenga manino ala ua fio mo I mātou ma le rarolangi. O ua ne I mamulu ese le whea alofani. A o le titalo.
ia tofi mai langi le tua so mātou taitai. Whai o tutuila mavanua, ai whapea fo ele nei malo tele i Amerika ua mātou whai malo ai. Leila ua fio i ngā luengo le leiva yaso a meso le lua ua whatu langa ina e whai ai palota. Mātou tatalo mo lau file mu, ia whato o file mu wai le lalo langi bevesi. O malo whetawai, ai mese ai o malo fe ese ai. Ono le sailinga le tua ma le finau le pao ma le pule. Alofa mai le tua fisosani. A wawa, mau ai le soifua le totele. Sau se teimi le tua le lau aipa ia o lau afio, ta pena masaunia i mātou i lona i tū whale anganga. A wae ma malu ma pa ia le nei whaalo alo. Ia whapena ana whapa ia ina mo mātou tangata a walo na talina. O le a foi se upu folo le tai au malaso, le sa vali o le tala le lei. Ia la unga oe le tua a o whao ngā ina lo mātou vai mana mātou le lawa. O le mātou tatalo lea. God, we came here with a purpose, and that purpose is to be blessed by you. We came here with the purpose is to hear your word and implement it in our lives for today. We came here for a purpose, and that purpose is to be used for thy kingdom. We also came here for a purpose, and the purpose was to be mended with our brokenness. God, you are our refuge. You are our sole provider. We ask that you bless us in your abundance. Everyone who is sitting in the pews of your sanctuary, along with those who are tuning along with our life, God, bless us with your abundance, cover us with your blessings, and teach us to be reflections of you throughout this world. Ola matu tatalo lea. Whaatasi ma tatalo le leoa. O le tangata lava ia. E tuinatu le swafo Yesu Keriso le ali'i ma le whaola. Amene. Ia failo fina galo e peio ilu ole aia o ngalue ia kaama onia Alofa uavili pea mai. Tātou tue vi atu I le tua, I le pese se lau valu sifun marfitu, se lau valu sifun marfitu o le viinga I le tua.
Oi pe au lele. Fai tau ina spaia. O le tusifiria mai whina tuai ni sa mai mua. Lona mata upo i duas fulu. Au le a mata mai le ta fai tau mai le tolus lima se o le fast kuma le lua. Our Old Testament passage is found in the 1st of Samuel. Samuel 1, chapter 15, or 20, that is. We will read 35 to 42 responsively, and we will be reading it from our Psalm 1 Bible. Samuel Mumua, Luas Fulu. O le tolus fulima se o atu le fas fulma le lua. O le atatu faitau filafilafua iai whaafonga maia. Ia fionga pa ia o le tatu watua. Wa o le tae au ono atu leo Yonatana o ila ua ma le tamaititi i le vao i le tūlā na ia tuina matavita. Wa o atu le tama i le mea wa iai le u na whana atu o Yonatana. Ona wala watu lea Yonatana i le tama ua whapea. Elewa i au talatu atu, elewa i au talatu ea leu. Wale iloa i le tama le mea. Nau Yonatana mata vito wala iloa le mea. Walu le tama na tula i leo ta vita na i le tuitonga. Ua whapa ufo i le ele ele. Ua whaifo whatolu. Ua whea songi fo i la ua. Maftangisi i la ua. Ua o ina whaasili lo ta vita. O le tusfifilia le whenginga fōu. O te whaunga ina le leita e aole. O le tusi la uta mawhai. Sau statement na whaalawa i tele ai lea le maftanga tina. I le lato mau i le whaafawina. O le tusi la uta mawhai. O lo maua mai lea le evangelia Ioane sifun ma le lima. Sifurulua se o atu le sifun ma le fitu. New Testament passage is the Gospel of John 15. Verses 12 to 17. O lau polo inga le nei, i o tau whealo whani, pe ona ua lofa atu i ate o tau. O a ua o tau, pe a whai tau te whaia me o malawa, o te whaia tuai i ate o tau. Whai tau se o sifun marfitu.
My command is this: love each other as I have loved you. Greater love has no one than this, that he lay down his life for his friends. You are my friends if you do what I command. I no longer call you servants, because a servant does not know his master's business. Instead, I have called you friends. For everything I've learned from my Father, I have made known to you. You did not choose me, but I chose you and appointed you to go and bear fruit that will last. Then the Father will give you whatever you ask in my name. This is my command: love each other. Easier said than done, to love one another. Letua, Holy Spirit, o le matu fa mo mosili, nga lue so sani fa tonu ma wao, o winga lo loto o wa fionga pa ia. Ia avatu ai se vi inga mo la wa fio, nei se io o le fa vau lava, amene. Le nalo o avatu le tatu putini, o le masani o le tatu wa ia sao masina, ia e tatu ngā le lue fatasi, e incorporate fatasi, ma le tatu whaafawina, o lea ale tele se tala, o le atu le avanoa, i le mafutanga tina, ia a wale whaalau teleina, o le mau le au tamawhai, e pēo na tamawhai mai eitu stala Ioane, na tatu whaalangolongo ma whaitawina. God's good, and all the time, i lo wabatele ma le whaaloalo le mafutanga tina. Ua whapōpō ni aso ua. Ua lia tu ua fōi aso folau. Ua sina le ngalu. Ua i te fōi whanua lalo. Upo le tamai lana whanau. O e su e mai sina. Ai whai mai le tina. Toi fōi mai. Ua te tele ti munga. Mamatani. Tali le tamaa. O pea, lele o whatau mua awa lo tātou sā. Ina ua toi o seanga, o na tātou tū vai lea i le nei, whai unga o le nei tausanga. Mā lo le wholau i lagi mā, whawhetai le whātoatoa, ia vi ia pea le atua. E o i lava, ina awhetu ina lo tātou wholaunga i peau whatiolo ma peau vale o le nei o langa. A o ia, sā tū, i matangiolo, o le ao whaniu tū i le ao, ma le afi whaniu tū i le pō. Le ua tau i manulo tātou whainga malanga, i ngā luenga whai ui ua le nei tausanga. E whatalo whatuai le kampania tina, i lau sunga le taitai, ai maise le nofo a kampani, ma lo le soifua manuia.
Ai mātou tele I a mata atu. E au lava ona mātou whato ese I luma o le atua. Ono le a uma le nei tausanga. O whata Malepeai mātou tina. Pese se lau tol sulu malwha. Mangalo se ya Alofa fua mai o te fia sala mo ma mea tuai ya mai la loto fo ya Alofa fua mai so lelei na o mea elai mama te oe ya Alofa fua mai o te fi salamo ya te ai mame tuai ai le loto fo Alofa fua mai o le autua whengai matina I le nei tai au o le alofa e le na o se upu. Love is not just a word. O le alofa e le na o se upu. O le matua o lo I le fai upu e sefulu ma le tolu. O le tusi sa fai tauina le Ioane se fulu ma le lima e whaapea. E le sili lava le alofa o se tasi le nei alofa. Ia tuina atu e se tasi lona ola mo ana wo. Greater love has no one than this, than to lay down one's life for his friends. Manga mua mua. O le alofa, ua whaatino I le loto, ma le mawhauwhau, a toa ma le anganga. Love was done with all the heart, mind, and soul. I le sio manga I te tonu o tātou ainga. Ai mei se le tup wa e o whanau. E whailoa le alofa moni. I le mātua, e ao au ina o le whanau, ma whaatonu I ala, e ao na sava vali ai. E sasa mai lava o lai titi, ina ia alo ese ni awala se se, ia awane I ui I ai. E matua whaatonu le e mātua whanau, I ala tonu, e ao na sava vali ai. O ala o le matua alofa moni, I le whanau, ma ia tonu sona lumanai manuia. O le whaatonu, ma le awai, e fatu mai le loloto o le alofa, ma le loto atoa, ina ia manuia whanau. Ma mawani lumana I tele, mani lumana I le lei. E whape nā lei le fola sanga lea wa fola le lii, I ona au soo. Ua matua tautino e le lii le winga moni, ma le loloto o le alofa, e mapuna mai totonu o le loto, ma le mawhauwhau, a toa ma le anganga. O le tuina atu, o se tasi o lona ola, e sui ai ana uo. E whapeo na ia savalia, mo o I le oti, ona o le alofa ia te oe mau. Ioane sefulu lima, sefulu wha ma sefulu lima, a maua whaitau.
O ala o le atua, e alofa, e le aisona tua oi. E iloa I lana la unga I lunga o le maunga. O le toa wha wa tatala atu ma le alofa, e whaasafua mo tangata uma. A lea, ua fofola ma tuu atu I ona soo. Nā te le nā tia, e peo le matai, po o le alii, I ana au auna. E le fia wha soa ai. E le manao e iloa le au auna, le mea ua whaia. E le o se alofa le nā mea. Le ala lea o ana upu, o te le tue tā ua o tau o au auna, oni au auna, a o a uo o tau. O te whailo atu uma mea tonu ia te o tau. Ma lo alofa, ina ia o tau iloa. Manga lua, ia taula I le whialofani. Be anchored in love. Ia taula I le whialofani. O le tā whaitonu ale nā o le tā mata upu. Po le ano moni o le finangalo o le alii. Po le atoanga foi le nā. Ma le ato atoa tu la fono e tu sa ai malona finangalo. Ia iai le whialofani I mea uma. O le sini le nā, ma le tonu o mea uma. Ma o nā foi, o lo iai le file mu moni. O le whialofani, o le polo a inga muli la lea lea li. A le ia fio I lona mamalu. E peo na tā ua, a wale ai se alofa, e le au ngā, le ola, e le maua se whialofani. Ai a taula I le whialofani, e peo na whaima I le mau. E le toe malu e lue, a wau ato toa mea uma, I le mawhausia I le alofa. Tātou moni mau ina pēr le nofo whialofani wa iele nei lalolangi. Te tono o a inga, o e kālesia, o atu nuu, fesili, aisea, le aisea lofa. Papau le sotanga ma le atua. Ioane 5, Sefulus, whangata mai 10, a maua whaitau, whamunua. A whaitau te tausia a polo inga, ona tu maulea o tau I roa rofa. Pe ona o tausia polo inga lo te maa, ma o tu mauri no nā rofa. O whai atu nei mea I a te o tau, ina I tu mau ailo ori ori a te o tau. Ia ato toa whoina o tau ori ori. O lago polo inga ne nei, ia o tau whialofani. Pe ona o lofa atu I a te o tau. O le polo a inga sili le nā e taula I ai le tātou o la ngā lulue. O le nofo whialofani. E peo na ua lofa atu I a te o tau. Peo na whai mai le whai upu sfuma le tasi ma sfuma lua sa whai tauina. A whai tau te tausia o polo a inga. O na tū mau lea o tau I la ua lofa. O te whai atu nei mea I a te o tau. Ina ia tū mau ai lau oli I a te o tau. Ma ia ato atua foi la o tau oli oli. A tātou maua la lea lofa e whausia I le whialofani. O da maua aloa lea o le whaatua tua. A wawa taula mea uma I le atua. Manga tolu. O I whea na iloa ai o le alofa e le o se upu. Where did you know that love is not just a word? O I whea na iloa ai o le alofa e le na o se upu. E mana ia foi ai fuane o e sau moli mau. Ai mawhai ona tātou maua mai I le tusi. Mua Ioane. Tolu. Whai pasfulvalu. A maua whaitau. Whamunumon. Ioane o tātou a le lofa tau o le upu. Au le a mio ma le whamaunu. E mana ia le moli mau le whai mai ai Ioane. Mai manatu foi, o lo o maua I totonu o tā a inga, le tūlanga. Mo le tele o folfolanga ma upu, ai ole a mio, ua matua le ai se savali, ma le whatau nu o tau tinonga. O lo whama mafa foi e Ioane, le a mio, ma le wha maoni, ai le o le mua o upu, ma wha matalanga.
O le amio, a toa malo whaamaoni, e mana o mia i le atua. A o ina o ifo i le loloto o lo tanga lue. O inala e mapuna mai ai, lea lo famoni. E ngā lue, ma le fia. Ai o le whaamaoni fo i le nā, o le alo famoni, na i loa i puapua ngā o le alii. O ana folanga, mangalu inga uma, na ia savalia, mai lava i lona i titi. Se ia o i le tau nuunga, a toa malona maliu. O se whamaoni o le alofa, ua o ifo i le loto, ma le anganga, a walo ta whaolatanga. Amen. O le hawhai watula mātou whawhawina i le pese fulu matolu, e mua ma le lua. Itane, e mawalema, wiale, mafta uale, ele, mafola le, ele, mafola le. Le alofa tele o Yesu, le mata ua lea, wele puanga, awele sasa maleta, ia ele mata ualea ele mafola lea ele mafola lea lea lo fatele o su ele mata ualea ia manuia le taitai i ola le mafutanga tina nei mai se le kalesia faftai Tavale apio le tala lele i sauta ai nei. Le tavale apio le tala lele sauta ai nei. Le squeeze on that. Le tala lele sauta ai nei. Sauta Se amea spati whamon mole mafutanga tina. Ai me se lena taitai le mau. I see in the pews today many people I haven't seen in quite some time. O le anganga whange e tia I le tua because some of the people that I see, they came from the womb of the forefathers of the church. Ia inisi o alo o whanau. O le to ina leo panama mutu. O le tamā sa te wasa ina le sā lea, le vau fili lea, o lewo sa o loto ma tātou. Longona i le anganga fia. O lelo I te tonu le fale, e leo tala noa o le fale tua le whaiwhi au fo mai. But I see one of his grandsons here. O mai tau ina foi nisi o tupulanga tala vau, lunga li I tala vau, o lewo to e tātou whitapai. I'm grateful because, see, we can do the world. But there's always time that we need the power to do that world. We need to be fed. We need to be gifted by the scriptures, as we heard our mothers just shared with us not too long ago.
Yeah, we're migrants to America. We don't take away the gospel that was stored within us back home. Wherever we go, we take it. Leo ye le neitai hao. E le toi umi se launga. Te manatu mana ia te le lawa le tapenanga rose ma le mamalu le mafutanga tina. But I would like to reiterate the 15 lea. O le manatu o tutu maua ele o le alofa i ele na o se upu. Love is just not a word. We all know that. But 15 says that o te letu ta ua o tou o ona. Why? Because ele loa le ona le me e fai e lona matai po lona ali. Au te ta ua o tou o wo. A wā o fai loa atu ia te o tou me uma. Na wha longo ia o I lok tama. I no longer will call you servants, because the servant doesn't know what a master's business or what the master is doing. But instead, I will call you friends. For everything that I know and everything that was shown to me by my Father, I unveil it to you. This is a game changer right here. The passage was sui ato. It was a powerful and profound declaration of friendship from Jesus to his disciples, to his followers. It is a significant shift in metaole relationship. So tanga. For my ole servant, ile tau fou le ole friends. It signifies a deep love, deep trust. It's intimate between Jesus and all of his followers. That includes you and I today. O opo Yesu na tatu whalongoina. Opwe o whainga wo. O le alofa whale wo e leiso na tua oi. O le alofa fa mai e Malepeai pa pui pui o lo o vai le ola sa loto ma le polonga. Le alofa fa mai e te talai fa vai o le pule fa matai ma le au auna. O le alofa le na o se upu. Love is just not a word. Love, alofa. Le alofa fa le wo. For maya e te tala lau tele ma e le aise mea e ngata mai ai. O le winga o le upu leo le wo, friends. I le anganu fa e leni o le soa fa maoni. Loyal, dependable friends. I le anganu fa i utaia for mai o malo. Po tangata ua vala uina. They're guests of honor or persons of call. O tu la maanga fale wo I le whenga inga fōlea. E au fia I la le fia fia. E iai ma le anga le lei. E iai ma le tautua. E swala upule ngā lulu e whatasi o le ola e ofo inatu. O le whalo whaneinga fausiai ma le talitonuina le tasi leisi. That is what Jesus is speaking about, friends. Le alofa fale wo. E mawalunga atu I lo whaavai o fausia I mafutanga fale ainga. E sili atu I paia ma mamalu fale atunu. Po paia tau tupu mangafa tau tamali. Awai. O le alofa fale wo. O upo ma vaenga ma whengainga. E osi ma wha mawina I tautonga I luma o le tua. E pei o le woa tā vita mai o nā tana. O le whainga wofa mai a na wha mawina le whenga inga o sia. Ia whealo lo whai. Le wha lele ngā ua I o nā tana. Na nā tia I lona au ona po a winga o uia le wha lele. Wa vele u ma whailo e whaleo ai ne whao ia tā vita lo na wā mamai. Ai le iloa ma pongi sai pēr le au auna. Pau wale mea la ono le tau a ole. Ta moe. Sa ili mai au mai mito whafoi mai.
Le alofa whale wo yo nā tana. Wa le ilo ai le au auna le winga mo na ngai o inga. Wa whaia yo nā tana. Awai, e teu fatu ia yo nā tana le whe au leo lo tau mori mori e uia. Ai tā au fia lana au auna u. Ma teu I le uto tu ngā u. The servant didn't understand what Jonathan was doing. Na nilo I le vaai le au auna. O na tiute wa whaatinoina. Ai leo lo mamoli atu ai le tala o leo le ia tāwita leo lo fi whaasauina. Yes, that's a story as we all know of Jonathan and David. O le fi whaasau e Jonathan leo lau lana wō mamai o tāwita. O le winga le nā o ufana whana ia. O le efta moe ai solo le au auna masaili mai. Mai wa tufata ofi o nā tana I lana au auna. Ai sopo atu. Ai sopo I talatu atu I le ola. O loo iai ma le alofa. Le alofa I o nā tana mo lona wōma mai. Maftanga wha le wō. Na wha vai le alofa wha le tua. Maftanga fo mai te tala sa loto ai. It gives freedom. E te tala sa loto ai la ngona wo saisaitia o le tangata. O na leo lo flata I ma wha mauni le la ngona wha le wō. Au le flata I le ma fua mai I le ola talitonu ma le alofa. O Jonatana I lona wō ma mai tāwita. Fo mai Yesu. O te le tu tā ua o tō o ona. Ai wa o tā ua o tō o wō. I no longer call you servants. Instead, I have called you my friends. O le tumutumu o mafutanga whale wō. O le alofa pena wha mai e le mafutanga tina. O le alofa le nā e Malepeai pa pui pui. O lo tau fia I le ola whea alofani ma le whelango mai. O le taritanunga Ioane le tustala. O le tua oi. O le au auna malona matai. O se vai tausi tele. E popoe. E le whaingo fia le vata apu ia lea. I le vau le au auna malona matai. Manatu Ioane ave ese. It needs to be removed from society. O le te tala Ioane le vā whale au whainganuenga te tonu e kalesia. A wā le tua oi ma le vā. E laa fua fua. E careful ai le au auna. E laa fua fua ai le au auna. Ona o le fefe ma le pole pole vale. Ai meise le ola leo lo saisaitia. Le angaga matau le nao manatu Ioane. Sei ave ese loa. That's why he inserted le tala la lea Yesu. Lona whaunga ina le nā ole. O le tala lea Yesu I le wawhea ngai o le ali ima le au auna. Sina fia le lea Ioane le se senga o tūlanga wha le anganu. Ma le soifua I te tonu o le kalesia. As we all know, o le au auna o le tāwini o le matai. O lona ola o ia e pui pui le matai. E ale li e whalele. Au le tofi o le au auna o le tūni matai. There's no freedom here. Ese mai le mafutanga sa ngai, le matai ma le au auna, e whaavai le pule pe na tau mwhai atu. Ia ese mau mai ma le mafutanga wha le wō, mai a tia e ma pui pui le alofa. O mafutanga wha le wō, o lo wha soa mai a Yesu, e le musu pe tufa tau fiofi. Ai fo mai e tufa tau whao ma suala pule. O le mafutanga, fo mai e taele I le loto. Taele mai le loto fe tali tonu ai, e whatua tua ina ai le tasi reisi. E le fe mate ai, pe masar salwai. Ai fe anga le ai. E le wha moe moe I le ola o isi. Ai wha lango lango I le moni o le lofa, ia ua wha vai ai le whainga wo. O le winga tau sa fia la ia o le mafutanga wha le wo. Our New Testament passage section begins and ends with the command of Jesus says, I command you to love one another. O la polo inga le nei ia o tau whea lo fani.
Easier said than done. The fact that this is put in a imperative mode means that it's not an option in our lives, or if it's something that if we don't like to do, then we don't do it. I command. It is for us to deliberately respond to others around us who are in the family of God. A lot of people struggles, even Christians struggles. They say, how can we command love? You expect me to love, and they beat up my child, my nephew and niece last week, and I am supposed to love. See, love is a feeling. And if you don't love somebody, you just can't help it. Love is our master. We do not master it yet. But for this morning, for this Sabbath, the children of God, the community of Samoa, we have been summoned. We have been called as Jesus' friends. It is an honor and a privilege that he has promoted us from the servant title, and he acknowledges us now as his friend. It's an open invitation for all to a deeper and intimate relationship with Christ, rooted in love. As we all know, there are three types of love. But I would just like to talk about the latter, the love of God. The love that says that it lays down its life for another. Our Christ is commanding us to do this repeatedly. It's telling us that we are to give ourselves up for one another. See, when we go out of our way to meet a friend's need, when we are willing to spend time to attend to those who are less fortunate and just provide whatever assistance that they need, you are laying your life down, or a part of it at least, for that person. That's what Jesus had in mind when he referred to us as his friends. He has called us with expectations. For me, manino altus feitau, because we did not call him, but rather he called us. 16 said that you did not choose me, but I chose you. And I appointed you so that you may go out there. Go out there and show this love. Go out there and bear fruits of the love that I'm trying to teach and instill within you. O atu ia oto, ma ia fua mai ia te oto ni fua lele. I le alofa leo te whaamatala inatu. That's what he meant. O le whaasua alofa, whaale woa Yesu na ave uma, as we can see. E o ailo na olofa mai ana sa sa whaoti. Ia ola oe, ola ia au, I larorangi lea. E lei whaafolinga le whaatinoina o na tiute. Pe tau whiofila na whaasoa I ana wō. Ai no o lawe tumtumo le alofa lana whaasoa, I tala o le ola mo lana wō. Le alofa whamai a, o le wāfuafua mai ai le tātai au manuia. E leo se tai au na saili se ata mai o stangata, po se tamau a ingo le nei larorangi. E leo se tai au foi o se tamali I soifua le atunu. E leo se tai au se fotu tupu, po se fotu tamali I le ai. A o le tai au na le liwa I le tua. Na le liwa I le tua le matanga o le tunga mau ma le oti. E a vea ma tai au le fia ma le ola fou. Le tai au le o tātou sapi ai. I mao malie. Na o le nei lau fiai, o le tau I le avea mawo a Yesu. E le la ititi. E le tau o fie foi. Ai tau o tā.
Awa o le ofo e tui natu le malosi ma me uma. E o ai le ola e wha maumawina. Awa lana wo. Fo mai Yesu. O le ola e te tau fiofi ma mangu iai. O le ola le na e wha maumawina. A o le ola e te tui natu e whai masui o ana wo. Le ola le na e to e maua mai ma maua sa tualasi. Le ola le na e manuia ma maupapai e kane sia ma ainga. Le ola lea e pai tonu ma pai le lei ai. I le alofa wha le wo. Fo mai a e sao loto ai tangata ma ola fia. Le alofa wha le wo. Le alofa le na wha Yesu. Manatu o le alofa le na e whai mai o i mata. O le wha taita inga le lei. E ao nā tangia le soi fuatau tua so se au lotu. Ai a mata ia te oe Etena Fou. O le whea lufaninga wha le kalesia. E leise toa oi po se tā pulaa. O whetufa inga wha le wo. O la wha uma le upu wha pea. O le winga o le upu o le wo i le mata upu silisili o le kalesia. O le ainga. Ia po le sauloto. A o tu whaatasia la. O le kalesia. O se ainga i tele. E ta tau o na tāpua i sa o loto ai le tangata. A tonu se tasi fo i leo o mafuanga. E a whea lava ailo ma malu, ma lou malae, e tena fau e le atunu. A inga wō ma au mea mai, e o lava i le au whainga luenga whainga solo ai. A waia, e maua fōlinga wha le wōa ke wiso i ate oi. E o mai tangata i tāpua i sa loto. A wālau tau tua wa vela. Ma ua i loa i oi sa mua me le lalolangi. Wō. E le toi tā ua o tau au auna. Ai wa o tā ua o tau o wō. O le wō e whaavae i le alofa wha le tua. Se lau fast food marito. Tatu so ma le anganga maulalo. A wale wha tinoina o le soifua ma le ola ua saa whauti. O le ua tatu moa i sa o la tonga ma maua atili ai lava.
ua tātou tu vai i le tawalunga le nei tāpua inga. Whetalainga manino Iesu whamai o tō uma mawenga i o mai i a te ia e malolo ai. O le lau ai o le whaaratanga. Le lau ai o le whaamoemoe. Au le lau ai le utunga vai a sa moa i le nei tai au. Sei tātou whaamaulalo i le tua le tatalo. Ai le i mātou talisua le tua i le mawalunga o le nei whaaloalo. E momu atu e so atu i le anganga maulalo. Ma tau tino le mātou whaatau waa ma le atu toa. Ioe, e wha maoni ma wha vavau la walofa. E le umma la walofa. Au le tali o le tangata i la walofa. O inale e atu popo e aise ta ofi. Ai ona o la wafio lava le tua e tumu i le lofa. Ia e moe mangalo ai le vai ma le aleu o le tangata. Matu whaato ese i o luma, ma wha maulalo atu i lau mamalu, ta maia ma mama mangalo i mātou, ina ia tala whea ngai i mātou, ma le nei wha aloalo o mawalunga. Anga le lei mai lau a fio i le nei tūlaa, ia whaapa ia i elemeni ma lona whaungaina. Whaapa ia le tua ma whaama malu mai lau a fio i lau au whainga ruenga tutofi. Ai sili ona e whaapa ia le tua i latou o le atalia ina. Mātou wala au ma le anganga o le whaaloalo angangai so soani i lo mātou vai. Le mātou tatalo ma le whaatu e senga. E ala tu le swafa mamalu ma le paia o Iesu ke riso le mātou whaola. Amene. Fo mai i lea lava po na whaalatai nei o ia i le atali o le tangata. Fo mai na whaapoto ai le au whainga luenga. Na ia tango ai le areto si i le whaaftai mana saunuanga. O lo tino le nei wa fai ma o tofi e fai ma sui o tau. I o tau fai le nei mea ma wha manatunga i a te ia. Mai ale tau maftanga na ia wha liwai lea i le ipu. Wha aftai mana saunanga o le ipu lea. O le ipu o le whengainga. O le ipu o wha unga aina wha ngā ilo toto ua whaamalingi ina a wale whengainga. O upu ia o le sakalameta pa ia o le tua. Mai o aso umatatu te ai le areto wheinu le ipu ia tatu te whailo atu pēle ma liuti ngā o le tatu whaola se i toi a whio mai. O lea wa o tau sila wa mai o na ta pena le vesenga o le ainga ti a kono. Wanga te tau foi mo le talia ina. Ai pēna lātou whaia i lea vai tau. O le a wha pēna na tātou whaia le reitai au. O le whaaftai la reto, o le asau noa tuai ali tai au asiul falasa. O le whaaftai mo le wainga, o le asau noa atu i a pōti ma mai. Sei tātou wha maulalo i lumo le tua i le anganga o le whaaftai. Alofa sa e sa unia e ana i no wano pele i Jesu Kiriso o mato wo e wha maoni le alofa. Wa sa mo momoro na tino
mātou le whanau o sanga. Tātai le tua i lo wanga le lei. Tātai o le mea lofa tāua mo i mātou. Mātou sa lotoa i. I ala moe whakavau. Whakavau lau. O le veinga, o le whamanu, ma le whanetanga, o mea ia te tau lau o fio le atua o le mātou tama. Le ana e feta la iana i o persona, o mai e se o tātou whaia tangata, fōlinga lau o fio. Peta iane, o hai tui tangata, o wha mawalunga, ma o fia atua. Liu le o toa wha mau, sa iri se le lenga, lena e sa wha ia mai ale lupe, pero ni se le langi mana na lo langi, lo walo e tuatas. Ina ia whasia, ina ia whasiotia, ia whasatoroina. Lewa mātou wangaia le lao ai, lo te oto ai, lo toto pa ia, namalingi mai lunga o le sātaru. Ia whaamangaloina le tangata, no wāanga sala i lau fio. A tau te memori i whausa le vienga, whaamano ma le whaatanga, i lau fio ma ia tū mau e whaavau lava. Amen.
ina wa mai ale whaaftai pe na sitia. Na ia tango ai lea ila areto ma tofi tofi. O lau tino le nei wa tofi tofi e whai masui o tau. Ia tātou whaia le nei mea ma wha manatunga i a te ia. Lau whatu tuai, ta lia malo wanganga whaaftai i le tua. sa i le ipo le whaolatanga. I kāle sia sa moa o lo wha moe moe nea. O lena toi o sia i le totu masaa o le tātu whaola. I le ia moa i se mawhitanga wha le wō maia. Ta lia mo lo wanganga fia fia i le tua. I me uma. O lo alofa ma lau whaasoa pa ia le tua ua alanga atu ai lau whanau i le nei tae au. Mātou o mai ma le nau nau ta inga e ina ia utu i mātou i le utu o lau o fio. O lena e le tali tuali maina le tua se mātou whanoka. O le
nganga ua whamaliaina. Le malosi wa atotoa. Mona mato manatu e whapea. Tamba e ofo atu. E ofo inatu. Awala wa fia malo finangala. Ia whamanuia ma e anga le lei I lau whanau mātou o talia. Ai mana tua foi le totele o le mawhai na mātou mafuta I eiro whaasopa ia mo I lātou malawa. Mātou whaaftai e tu maule I lau o fio nei māso uma se yo I le whaavavau. Amene. Tātou whai o le pese se lau iwa se furu ma le wha. O le wingo o saunia lau whai pese.
mai le fia nofo ai lo whanau le whatutua, o le ala leo o mātuturai ma le whaoala. Ta mai ma moli lau tauranga, o se whamoe moe o ta pena se mātu malosi le nei tai au. Ia i lo whapaia, au mai lo whamanuia, e olo manuia i pēr i mātou. Ono Iesu ala tuaina mātou whainga tauranga. Amen. Tulonga iale, le fio failo, le su keriso, le li faola. Longa le nei tae au paia, le tae au mamalu, tae au tapuia. Le lofa ma le silsilese o le tua ta maa le alo, ma le ngang paia, fa ta lofa. Le fio tupu mai, fa fonganga sa moa le nei tae au, e wale tatou taulanga si tia. O maua foi le nei tae au, tatou usua malo, tau ainga. Wei, o mai masani. Ia tatou whaita po inga le nei tae au, whātulo watu. Ia maulunga ia tau Etena Fou, so lau sunga le toina ma le whalitua, malu lau whai ngā luenga, o whionga le Tofaeono, Malepeai lau afono, ta mama tina o lava yalo ma whanau. God is good. All the time. Good morning, church. Good morning, church. Ia, o ngi tai aue. Sa whaiasnga. Whātuai mai o le tātou mafutanga, o si le fiolo o poloka le awala. Ia o no nisi whamoe moe le nei asu. Ai whātau o maua le tātou mafutanga. Tātou moli mawina aino tātou o. E whamaoni le alofa. Le ana tātou talisua whatasi. Tino ma le toto lo tātou li whaola. O manatu lea. Le ua mae ona umaona o oti. Whamoe moe o le ola. Le nei tai au. Ia evi ia i le tua. Lo na alofa mno na ngalei. Ia wale whamoe moe le nei aso. Lua se tautalanga. Ia vele leo vai whai masui le nu. Moli atu le nganga whaatai lau sunga le toina. Ia wafo i tā penanga le nei a sapa ia. E ala le uforfola. Lau teleina le. Whamoe moe. Ia pena o maia lo tātou li whaola. Ia ilo nanga leimlau na file mu. Tā oso ai le tātou maftanga le nei asu. Talo le nu. Awalo malos. A sili le nganga ia wale ngā luenga whengai o lua. Tina le ngā luenga. Ia ngā leile tua. Whamanuia ia te urua. Ia fōi le maftanga tinam le mau le nei asu. Whamalo whaftai ngā lui. Ngā leile tua. Ia wale ngā luenga o whengai pe le asu le asu. Nuia o tātou usua malo. Nuia o Etena Fou. Nuia le nei asu sapati. Whaftai. Ja, nau o te leole.
le haunanga le te tia kono taile o le yaso ia o le tātou nai me fi fa manatu atu tātou fono le kalesia o le asau fa malosi mai o uma tausanga o le afa tātou sene tasi le afe fa se lau valu se fulu maleiva tasi le afe fa se lau valu se fulu maleiva ia tātou fontanga le asau le asau mo la uma tausanga salo fontanga muli ia le kalesia le fa malosi mai o fa vai wa uma tausanga e uina marulu le mea ia e ri u leo len fa longo ni tae fa mai wa lu tu taimi wa len tuai mai ma tuale tau ia le to nga me e tau na va mai e tau na mo mai ia le u fa mai wa tu taimi e tuai mai ia fa malosi mata tu nga ruanga ele make sense nga me fa lo fa make sense foi o ia o le alu taimi tu no winga tau na mo mai la vanga le la ia ai fa taile tu fa taile tātou tamara te tātou nu e misio tātou malo asis mai. Ia le tua manuia le nei vai aso. Fu whanga te whengai le tātou e kalesia. Ia le malo lo atu mo lo tele whaftai. Ua watu se langona le lau e me se foi le fionga ti akono teitai. Wale fa moi moi le tatu ngaluenga le leita ao e fa pi atu le anganga fa ftai ma lo nga le rue le paio le ainga ti akono ia o le ngato le asiasi le ainga o le tatu e kale sia marunu ia ai me sei foi le o mata la o tua i le tua ma vea ma tofi foi o le ti akono le lau ai le ma lo te pena ma le saunia le lei o ngaluenga ma fufuanga lo whengai pēr ma o tou whaafitai lau whai pese mo le ngā luenga. Ia wai ui lava na tātou longona le le whaingo fia i temi o pese. Ia lea la wala o fua mai pēlo o tau ti ngā. Le mamalu le ka le sia sa moa a inga i mesio lau whai ngā luenga. Whai ngā solo hai. Le ai o lau tau wafu lava mo le tau ti ngā o lau pa u. Le ai o lau pa u lava i luma whafonga alo whau le tua. E le ise me e lilo le sila whanga ati o le tua. E o lava i le tau singo le ngā luenga, e pēo na mawha alongo ai le neita heo, le o lo whaafonga le tua. E le o whaingo fie, wo le o toi tau ngō fie foi, le soi fua ma leola, ai peitai, o lea lava o tau mawhola mai pēa. O tau wanga le leima le tau singa iai mā ua i le ngā luenga, a vea ia lo leo e avatu i le mā whaafutai tele, e mā tatalo i le tua leo pa ua i le afu lea, ma tatalo i le tua leo pa ua i le tautinga lea. Ia whaatupu ma whaatele i nā, a wāle tau manatu mai le tātou vātu na nofo. Lewa sāu e le whaalongo, ia e le o tu mamau ara tātou tina to ina lea. I fuwhanga le tātou e kale sia, o lea lava lo o whaamalo lo mai i la ua, ia masalo o whaangasingasea le to ina le neita au ia afuola. Ia e ka le sia wa utou masani. Le te fua afe mai. O le afe mai o le fia vaai. Tu langa o le fe au ma le ngā luenga. O le afe mai o le masani le o tātou po fea le me fe ngā solo ai ai. E su e lava le fale tatalo e fsota ai ma le tua. O le ama fsota ai ma le sunga le to ina. Ia tala fea ngai ma la fuafuanga. Ia o le vai aso mo mua le tofi leo le kalesia. Le sunga le toa ina ia fuola, ma le tina ia tofa. Aua le popole, le iei le whelau ngā inga le tātu pūlenga, ia e tele a sao Novemba, e whaaso so ma iei lau whainga luenga ia wao. Ai leo te talo noa ma le wanganga whaaloalo le kalesia, ma tātou uma. Ia o awa noa ma whaamanuianga le au maua. Leo o malo lo mai la ua mai le ngā luenga mo se vaitau. Ai le lei arta pu e ma o pongi whaamanuianga ia. I le asia i tātou le neitai au ma le vaitau. O atu le tātou purtini le whaamoimoe le nei aso. A maea ia e le leia tele a mea i whaaleanganga. E uana maea le tātou sauninga tele ma whtanga tina on sai. To e whaifo isi tātou sauninga. O mai e whaile tō sauninga masani i masina. Ia e whaipe a maea le tātou sauninga tele.
Mai le sauninga telere o le sauninga le maftanga tina. Ia e fia mau se maftanga ma le komiti pinko. O leana whaatarsanga mai ai le taitai o le taalonga e fia whaistatu o fono nei pe a mai ale le wha moe le sauninga le maftanga tina. A mai le sauninga le maftanga o le fono o le komiti pinko. Ia o le autalevou ma le aunga sa ofisa fono tātou pe a mai le fono ma le komiti pinko. Mo au ofisa le autalevou le ofisa le aunga sa fono tātou pe a mai le fono le komiti pinko. O le wha moe ngā nei vai aso. Vai le solulu. O te tālo atu mānai ai o le whaasoa i o le tātou sauninga le o ngā tutonu le vai aso. Ai le ua wha le liwa o le aunga tuspa ia. Ma ue pe ana to tele mai. O le o wālua i nei le tātou ngā luenga le nei vai tau. Wha ma losi mai. O le tātou aunga tuspa ia le o ngā tutonu le vai aso i le solulu. A toa i foi ma le tātou au leo leo. O lo whaia lava pēr ma le lotu tele. A ese ia le telo o te mao a inga wha le anganga o lo mau i tutonu. O ia sauninga pa ia o le ekalesia. E toa e vatu le anganga o le wha malo ma le wha aftaitele. Wha malo losi mai le tiu tino le ngaluenga. E pēr ne e le tātou tālonga tae au ma le astofi. Ma aftanga tina ia o le whautuanga le leile vatu le vavi te pena. A wale wha moe le pulenga mo le masina fau. O le aso le me vave. Ai amata na tāpen pena le polokalama mo le krismasi. Le pa ia mo le mamalu le maaftanga tina. O le a tātou whaiu le nei sauninga i le titalo. Te le pe fatu a inga le tua o lo fia fatau nu uina. Ai sili na wama te le atu la wolofa mo i matou le ala lea. E mawhai ai ona whaatino o fōwhanga uma le tua. Le tino, le mafau fau, ai sili ai le anganga. Whaaftaita ma i lo tau au ino le nei sauninga o le atu ua. O le a matu wō, sa ngai ma le nei vai aso mana fōwhanga. O le mātou tatalo i atu mau mai ai mātou. O lau whanau i le larolangi atoa. Le manuia ma lau fi le mū le tua le mātou tama. Le alofo ke wisu Yesu le mātou whaola. A o le maftanga whai pēr ma lau lava nganga pa ia. Nei mātai au se i o i le whaabavau lava. Amene. Mole ti akono conference room fa mole mo ka mafkanga nge uli al fa lalo